Dyddwyrnod di yw hwn arglwydd, ac fe ddfolwn a'r cwbl sydd yno, calonnau, eneidiau, lleisiau, wedi dyrchafu mewn moliant a chlod. Dyddwyrnod di yw hwn arglwydd, ac fe ddfolwn. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni heddi. Croeso cynnes iawn. Chwi yw halen y ddeiar, ond os cyll yr halen ei flas, a pha beth yr helltir ef. Nid yw ddau ddim bellach, ond yw luchio allan a'i sathru dan draed. Chwi yw goleini'r byd, ni ellir cuddio dinas a sodir ar fryn, ac nid oes neb yn goleuo cannwyll ac yn i'r rhoi dan lester, ond yn hytrach ar gan hwyllbren a bydd yn rhoi golau i bawb sydd yn y tŷ. Felly, boed eich goleini chwythau lywyrchu ger bron dynion, mwyn iddynt weld eich gweithredoedd da chwi, a gogoneddu eich tad, yr hwn sydd yn y nefoedd.
Pileri. Pwy neu beth yw Pileri'r eglwys? Dyna'r cwestiwn mae Iesu'n ei ateb yn yr rhan hon o'i bregaeth ar y mynydd. Ond mae rhaid i ni fyfyrio ymhellach yr eiriau mwyn ni ddeall ei ateb a deall sut cyrhaeddodd ei ateb. Ac mwyn deall ei ateb yn iawn, mae angen i ni hefyd gymryd i ystyriaeth gefndir hanesyddol I ddydd ac ymha gyd-destun y llefarodd y geiriau hyn. Felly dyma rhoi troi arni. Mi roedd Pileri neu golofnau yn bethau amlwg iawn yn y diwylliant Groegaidd a'r diwylliant Rufeinig. Ac oedd yna 3 math arbennig o biler neu golofn ymhen saerniaeth y cyfnodau hyn, a fyddai'n cynnal cof golofnau neu demlau neu adeiladau cyhoeddus. Ac roedd yna enw gan bob un o'r Pileri hyn. Doric oedd un, Ionic oedd un arall, a cholofnau Corinthiaid oedd y trydydd. A'r 3 steil o golofn yn cael ei defnyddio I ddal pwysau'r adeiladau ac I harddu mynedfeydd rhai'r adeiladau prydfertha a welodd y byd eriod. Ond eto erbyn heddi, mae'r cwbl yn ddim byd ond adfeilion. Ond gyda threiglu'r amser ac o glyniad i'r yfeloedd a daeargrynfeydd a llifogydd, mae'r rhan fwyaf o'r Pileri wedi dinistrio. Dim ond ambell I biler sydd ar ôl, ynghyd â phentyrau o greigiau, yn nodi llebu unwaith, golofnau cryf a chadarn. Gogoniant y Parthenon, mawredd y Colosseum, a dim ond olion colofnau, yn ymdebygu hen esgyn rhyw fwyst filod a fi fyw flynyddoedd maith yn ôl. Ac bod ambell I golofn yn dal I sefyll, mae'r bobl a oedd ar awdurdod a'r pŵer oedd tu ôl i'r Pileri hyn wedi hen ddiflannu. Mae'r cwbl fesyn nhw wedi malu mewn I ddwst hanes. Ond yn yr hen fyd roedd Pileri yn medru bod naill nai'n arwydd o groeso neu yn arwydd o rybydd. Mynedfau bosibiliadau newydd neu arwydd o'r diwedd. A mae Iesu'n dweud wrthon ni taw Pileri y mae hangen ar yr eglwys. Nid Pileri sydd yn rhwystro mynediad, ond Pileri sy'n cynnig posibiliadau newydd. Yn y cyd-destun Beiblaidd mae I Pileri ystyrion gwahanol a negeseuon gwahanol yn glwm yn nhw. Mae rhai yn nhw'n gadarnhaol ac eraill yn negyddol. Ymlith y cyfeiriadau cadarnhaol, mae hanes yr Israeliad yn dianc o'r anialwch ac yn cael ei harwen gan 2 golofn ddwyfol, un colofn o fwg ac un cwmwl yn ystod y dydd, a cholofn o dan yn y nos. Sylwch bod y Pileri hyn yn arwain y bobl. Mae hynny'n awgrymu nad Pileri'n sefyll yn yr unfan oedd rhain, ond Pileri oedd yn symud. Ac mae Pileri Duw wastod yn symud. Fe fu'r 2 biler yma yn gyfrwng I ddangos y ffordd ymlaen i'r Hebreed. Fe gadwan nhw'r bobl yn symud. Nid I hatal nhw, nid rhwystro'r symud, ond annog symud. Mwyn cyrraedd gwlad yr Iddewyd, oedd yn rhaid i'r Israeliad gadw I fyny a Dyw'r mwg a'r tân, a'r hosodd yn ffyddlon iddyn nhw, mwyn I hannog I gerdded ymlaen. Ond ar yr ochr negyddol wedyn, mae gyda ni hanesion tebyg I hanes Abraham a'i deulu yn dianc rhag distriw dinasoedd Sodom a Gomora, ac ni lwyddodd pawb I ddianc yn fyw. Cofiwch wraig Lot, chi'n cofio'r adnod honno? Gwraig Lot drian, heb wrando ar y cyfarwyddiadau, I beidio ac edrych nôl ar y dinasoedd, a'r canlyniad oedd iddi droi mewn I biler o halen. Piler o halen. Un peth sy'n bendant. Nid piler da yw piler o halen. Yn lle edrych ymlaen, fe edrychodd wraig Lot nôl yw goffennol. Mae traddodiad Beiblaidd yn awgrymu mai ei dagrau a greodd yr hanen. Oedd hi'n hiraethu cymaint am y gorffennol, fel bod hi galar wedi ffarlysu, ac fi griodd I hun I farwolaeth, yn anabl I symud ymlaen i'r dyfodol newydd yr oedd Duw yn ei gynnig iddi. Ond os oedd gwraig Lot wedi ffarlysu a'i throi mewn I golofn o halen, fel cosp, pam felly bod Iesu yn ei bregaeth ar y mynydd wedi dweud wrth ei ddisgyblion
bod angen iddyn nhw fod yn halen y ddaear. Fedrwn ni fyth a gwadu mai dau o'r cymegau mwyaf pwysig yn ein cyrff ni yw dŵr a halen, ac i bod nhw'n dweud nad yw gormod o halen yn dda i chi, eto mae angen peth halen yn ein cyrff ni. Ac roedd Iesu fel pe bai yn dwlu sôn am y ddelwedd hon o ddŵr a halen. Mae Iesu ni bregaeth fawr yn mynd mor bell a dweud wrth ei ddisgyblion bod angen iddyn nhw fod yn halen. Pam? Fe allwn ni feddwl am nesaf pethau i fod na halen yn gallwn ni. Beth am siwgyr neu fel? Ond mae halen yn rhoi blas i fwyd. Mae e'n puro, mae e'n cadw, mae e'n diogelu bwyd. Ond onid ydyn ni newydd gytuno nad yw bod yn halen yn syniad rhy dda? Cofiwch wraig lot. Pa fath o halen oedd Iesu am i'r bobl i fod felly? Wel, y gyfrinach i ddeall yn iawn gweledigeth Iesu o halen fel rhywbeth cadarnhaol ac nid rhywbeth negyddol yw cysylltu halen a symud. Colofn symudol o halen. A falle bod y ddelwedd hon o golofn symudol o halen yn un anghyfarwydd iawn ac yn wir yn ymddangos yn un ryfedd iawn i'r gynulleidfa o bobl Galilea a oedd yn gwrando ar bregaeth Iesu. Bydden nhw ddim wedi deall. Ond mae'n hawdd iawn i ni ddeall. Oherwydd i ni, dyw colofn symudol o halen ddim yn ddelwedd anghyfarwydd o gwbl. Nawr te, i ni'n gweld ar y for bob dydd yn dyn ni. Colofn o halen symudol. Rhywbeth i ni'n galw arno fe pan bo eisiau ferno ni. Yn gyflwng i drosglwyddo halen o'r ddaear i fwyd. A dyma'r hyn yr oedd Iesu am i'w bobl i fod, colofn o halen symudol, wastod ar gael, wastod wrth law, yn abl i symud i balu bynnag mae'r angen ychwanegu blas ar deyrnas Dduw. Pan fydde Iesu'n siarad am deyrnas Dduw, fydde fe bob amser yn sôn bod y deyrnas yn gynta wedi chyflawni drwy bresenoldeb ef, ond hefyd bod y deyrnas yn realiti oedd eto i ddod. Mwyn byw yn rhan o deyrnas sydd yma, ond sydd hefyd i ddod, mae angen ein bod ni'n wynebu am ymlaen ac yn symud mlaen i'r dyfodol, ymlaen i'r dyfodol sy'n cael ei ddatguddio i ni drwy'r amser. Mae disgyblion Iesu yn cael ei galw i roi blas ar y dyfodol hwnnw gyda newyddion da'r Efengil, a bod yn halen mewn byd sy'n deheu am flasu nerth a chariad a phresenoldeb Duw. Dyw Pileri teyrnas Dduw ddim i'w gweld mewn creigiau mawr nad oes modd i symud. Mae Iesu yn ein galw ni fod yn Pileri o siort arbennig iawn, yn rhai symudol, sy'n ysgwyd yr halen i Efengil ef, halen cariad a thosturi am y ddeiant. Pileri symudol, a fydd yn mynd mas i'r byd, gan symud tuag at y dyfodol, a chan gynnig blas o deyrnas Dduw ym mhob man yr awn, ac i bob un y dôn ar ei traws. Fe fydd Elvis Presley wedi llwyr ymladd ar ddiwedd pob cyngerdd, ond fydd ei ffans yn mynd i aros o amgylch y llwyfan i'w weld, yn ofni mynd gytre, rhag ofn y bydd Elvis yn ymddangos eto gefen y llwyfan. Ac meddai un o'r rhai oedd yn rhan o'i dîm reoli, yr unig ffordd y bydden ni'n llwyddo i gael pobl i symud i ffwrdd o'r llwyfan, oedd i gyhoeddi bod Elvis wedi gadael yr adeilad. Wel, mae Iesu wedi gadael yr adeilad hefyd. Ddown ni ddim o hyd i Iesu yng ngholofnau neu bileri neu greigiau neu friciau ein hadeiladau ni. Ddewn ni ddim o hyd iddo fe chwaith yn y ffydd sydd wedi ffosileiddio ac sydd yn ein hatal ni rag edrych i'r dyfodol. Y mae Iesu'n ein galw ni symud mlaen. Mae Iesu wedi gadael yr adeilad, ond mae ef yn gofyn i ni ddod yn gwmnydd o fe ar daith mas na yn y byd, ac i ddod â halen i achusol yr Efengil ar y daith honno, mwyn i eraill i brofi. Gwna fi'n gyfoethog ym mhob dawn, gwna fi fel halen peraidd iawn. Na foed cydweithwyr Duw, byth yn ei gwaith yn drist, wrth ddwyn y meini byw symudol i'w dodi'n heml Crist, llawenydd sydd
llawenydd fydd i bawb sy'n gweithio yng ngolau ffydd. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, Dyw a thad ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Ni'n trai ata ti mewn gweddi arglwydd gan ddiolch i ti am y sul hwn, am y diwrnod arbennig hwn, ac ni'n cyhoeddi gyda balchder mai dydd yr arglwydd yw e. Arglwydd ein Dyw i ni'n diolch i ti am gyfle i addoli, i blygu gyda fron di mewn mawl ac addoliad. I ni'n diolch i ti arglwydd am dy ofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio. I ni'n diolch am bob profiad newydd a gawson ni, am bob peth newydd y bu'n ni ddysgu. I ni'n diolch i ti am bob cyfle newydd y ddath i'n rhannu. I'n dod ynghyd felly heddi arglwydd i ddiolch i ti am yr hyn a fi, ond wrth i ni edrych ymlaen yn gyffro i gyd at yr wythnos newydd hon. Fe weddiwn ni hefyd arglwydd am darweiniad di i ni yn ystod y dyddiau nesaf hyn. Fe weddiwn ni am gysgod aden hefyd. Smon ni'n gwybod beth fydd o'n flaen yr wythnos newydd hon arglwydd. Pethau da, pethau dyrchafol, ambell i her hefyd siwr o fod. I ni'n gwybod o dad nefol bod y bywyd hwn yn gymysgwch o brofiadau. Ond diolch arglwydd y fod ti gyda ni ym mhob profiad. Diolch dy fod ti'n un sydd yn llawenhau gyda ni, pan mor hael yn gwenu arno ni.
Ond diolch hefyd Arglwydd y fod ti yn un sydd yn ein cynnal ni ac yn ein codi ni ar ein trad eto, pan fydd ambell i gwmwl tywyll wedi bwrw gysgod ar ein bywydau ni. Ac i ni yn meddwl am bawb Arglwydd le mae yna gymylau yn tywyllu bywydau nhw ar hyn o bryd. I ni meddwl am ein teuluoedd, i ni meddwl am ein cyfeillion a'n cymdogion, i ni meddwl am yr eglwysi i ni perthyn iddyn nhw hefyd. Nifer o bobl yn gaeth i amgylchiadau anodd ar hyn o bryd, yr rhai yn gylaru ac yn hiraethu am anwyliad. Ni meddwl am ein byd ni hefyd, ac yn arbennig am yr ardaloedd hynny, lle mae yna gymylau bygythiol, ryfel, yn taflu cysgodion hyll uwch i pennau. Arglwydd, gweddiwn am heddwch yn ein byd ni, gweddiwn am gadoediad, a hwnnw'n gadoediad parhaol. Am wneud i Arglwydd trwy'r fab Iesu Grist, ein atgoffa'n unwaith yn rhagor o'n galwad. Galwad i fod yn disgyblion ffyddlon i ti, ac i fod yn dystion dewr hefyd. Mae hynny Arglwydd yn bellwaith yn golygu bod ni'n gorfod dweud yn erbyn y mwyafrif, nofio yn erbyn y llif, ac i ni'n ffindo hwnnw'n beth anodd iawn i wneud o bryd i'w gilydd. Ond diolch Arglwydd y fod ti trwy dy lan ysbryd yn ein nerthu ni, ac yn ein harwen ni. Na foed i ni fod yn swyl o dadnefol, o defengil di. Rho'r hyder a'r gwyroldeb i ni, i gamu ymlaen yn hyderus, tuag at y dyfodol yr wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni. Gwrando'n gweddi felly o ddiwen tad, a maddau ni hefyd bod bai a phechod yn derbyn di. I ni gofyn hyn yn enw Iesu, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r enw, dieled y deyrnas, gwneled y wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.